Halo teman-teman, sekilas info nih buat teman-teman yang punya motor atau khususnya motor Bison ini ya. Untuk yang punya keluhan motornya itu batuk atau cekukan, kemudian tenaganya drop atau bisa langsung mati, teman-teman cek bagian intake manifold teman-teman. Dari yang nempel di mesin sampai yang dinempel di karbu. Biasanya ada kebocoran karena saya mengalaminya sendiri kemarin. Setelah diperbaiki, alhamdulillah aman. Sekian, terima kasih.